katse 2. Peame veel 4K-ga filmides natukene ikkagi vist arvestama seda asja, et ei käi nii nupud välja otsima ja arvestama sellega, et see asi ei käi ikka nii lihtsalt ja ei saa minna kohe paugust filmima 4K 60 FPS. See on liiga palju. Või noh, ei ole. See ei ole liiga palju, vaid see tegelikult on vinge ja ta suudab. See oleks veel vingem, kui arvuti ka suudaks. Aga you gotta do what you gotta do. Teil läheb siin pimedaks vist. Ma pean siin nagu tuled tulema. Kus see grill on? Seega me läheme grilli otsima. See grill ei ole seal. Ma arvan, et see grill on siin. Seega ma võstan selle siit välja, võtsime mingi paagi ja hakkame grillima. Siin käib väike Mattias Naani pohmellipäev käib, aga me oleme vahepeal saanud grilli käima ja peal juba esimesed lihad valmivad. Et kaua nendega läheb, ei tea, pole ammu gaasigrilli kasutanud, aga sellegi poolest aasta esimene nagu öeldakse, läheb ikka aia taha. Ühesõnaga, siin me oleme, vaikselt tiksume, õues on 7 kraadi sooja, ma olen talvejoppega, summer vibes ütleks. See liha siin, see on vot siukene gin tonic grill-lihaga. Ei tea, kas see on rohkem gin tonic grill-lihaga või grill-liha gin tonicuga. Varsti saame teada. Siuke ilm ongi. Kogu aeg paistab päikest. Ja siis minu sünnipäeval teeme niimoodi. Liha küpsetamine on ka siukene ehku peale värk. Ma väga ei mõista seda bitti ikka. Eriti ribi küpsetamine. Ribi küpsetamine siukene, ma ei tea, ma rohkem see lihamees. Ja grillvorstik kuidas see eesti keeles on siis? On minu moos. Jah, on minu moos. Mingi vana lihtsalt hakkas kuradi minu show ajal seal mootor saega laskma. Mul on sünnipäev. Töötas. Teeme nii nagu Peter McKinnon. What's up everybody? Another day, another challenge. Täna on palju ilusam päev. Me täna me teeme natuke rohkem. Ma mõtlesin, kuna see eile see filmimine õppisin alles kaamerat tundma ja värki, siis eile see filmimine läks nagu veits aia taha. Või tehniliselt ei läinud. Ta jäi ikka aeda. Mul lihtsalt olid endal väiksed viperused. Proovime täna uuesti ja täna meil natuke rohkem teha ka, kui oma sünnipäeva tähistada. Seega ma kohe räägin, mis me tegema hakkame. Esmalt asjad siia autosse ja selle auto paneme laadima. Kuhu me siis teise autoga lähme, on see, et teise autoga lähme täna Haapsallu. No worries, karantiin endiselt kehtib. Me oleme kahekesi autos, aga Haapsallus on maja, mis vajab ka hooldust ja hooldamist. Inimkontakt puudub, aga sellegi poolest lähme tegutseme natukene. Me leidime akulaadiat. Seega kipime selle plaani ja lähme otse sõitma. Paab selle auto kinni ka. Also, vaadake seda. Eile, kui me käisime grillimas, olime me seal all. Seal samas olime ja ilm oli väga kusine, väga hapu sünnipäeva jaoks. Aga täna, nagu vaja, sinine taevas. Ühtegi autot ei liigu ja muidugi. Väga sitased. Aus kommentaar. Ainukene häda, mis tänase reisi juures on see, et me peame jääma tankima, ehk siis kriitiline koht selle reisi jaoks. Filmid ei saa ju kui aken. Ei, nii ei saa sõita ja nii ei saa sõita. Aga me nüüd lüütame ümber selles pardakaameras. Karantiiniment kontrollime. Ja ma pidin lihtsalt kontrollima, et sul kinnas käes oleks. Ja kuidas sa selle kinda pärast ära võtad? Mis asja? Ära mu PIN-koodi nüüd filmi. Vabandust. Seal on miljoneid. See pangakaart läheb nüüd 2 päevaks karantiini. Ma olen nagu õige mees praegu. Lased naisel kõik ära teha.
ei saa ühe käega seda jura siia. Ei saa! Oota, ära näpi sina! Mina tegin seda lahti ja panen kinni. Karantiinis olev rahakott. Mina seda enam ei puudu. Tere! Kõik lendab välja. Jõudsime Haapsallu ja on aega hakata tööd tegema. Ehk siis kerge haljastus täna siin, võib-olla näitab midagi ja siis tagasi linna ära. Let's go! Kristin on siin tubli ja riisub. Ma siis tutvustan natuke, kus me oleme. Hetkel oleme Haapsalus, seal lisaks riisumisele toimetab ka veel puu all oksalõikur. Üldiselt oleme siis nagu enne ütlesin Haapsalus. Nimelt siin Lahemaja siis külaliste majas. Teeme seda suveks korda, aga kui palju, mis sest suveks saab, ei tea hetke veel. Siin on ilus suur hoov, seal on Lehtla, aga siis on peamaja. Siin all on siis, siinpool on toad, sealpool ka toad ja siinpool siis juba söögiruumid. Siin on siis jah see hoovimaja. Ega teie soeng on imeline. On jah. Käisin seal puu all sellega. Lausa vapustav, ütleks mõni. Kuna suur osa sellest krundist on ilus hoov, siis tuleb riisuma hakata. Ei pane! Ei pane! Ühesõnaga, tagasi teile. Võib-olla pärast, kas lähme pärast jalutama? Siin ei ole aega jalutada. Lähme jalutama võib-olla sinna. Ühesõnaga, back to work. Asjad on võtnud väikse drastilise pöörde. Mind pandi jälle grillima. Seekord pidi siis süütevedelikuga tegema. Seda pole ammu süütevedelikuga käima panna, aga vaikselt tuleb meelde. Eilsed ribid, need jäid poolikuks. Osad ei küpsen läbi, aga mis see ikka. Küpsinud esimene läheb vaata aia taha. Tasa ja targu. Meil on siin oma vorstipidu. Tulgu! Ma väga kihlati juba tunnete seda lõhna, mis siin on. Lõuna sai söödud, mina tegin ja nüüd täiskõhuga hea, aga hea jätkata, aga kõige tüütum asi alati riisumise juures on see, et hunnikut peab kokku saada, eks ole. Mina ei teadnud seda, kuna Kristin näitas mulle seda, kuidas teha. Kõige parem vingem versioon on see, astud see kaksi raksi peale, eks see kosti jätad jõusti lahti tagantpoolt ja siis lihtsalt kühvedad sisse, tõmbad jäägid kokku ja minekut. See võttis mingi 10 sekki aega. Nii lihtne ta ongi. Väike pausi sisse, aga meil oli väikene lõuna oli ära juba. Jah, lõuna oli ära juba. Õhtu, õhtulõuna oli siis kerge koogitükk ja väike kohvi. Põhimõtteliselt tõmmatakse seal otsi kokku. Ja tulen näitan teile, kui ilus ja kaunis on üks Haapsalu. See sama aiajupp seal see kivist, see tegelikult ongi see sama Lahemaja, aga siit jookseb ilusasti. Tegelikult siit samast hakkab, paneb siit promenaad ilus, väga äge kõndimine on see ja jõuab sinnamaani välja, kus on siis Framare. Kui siin natukene edasi kõndida, siis on näha niisugust väga mõnusat vaadet praegu ilusast mingite kajakate karjumiste saatel. Läheb mere peale. Siuke vaade. Siin on mõni on ehitatud endale mere äärde villa ka, aga põhimõtteliselt me tõmbame vaikselt otsad kokku ja pakime, lükkame oma haljastusest tulnud tagajärjed bussi peale, käru peale ja siis autosse tagasi ja kodu poole. Kunagi ma arvan, et me jõuame seda Haapsalu veel rohkem näidata. Siin tegelikult ehitatakse. Siin oli üks räämas vana maja, aga näed, nüüd tehakse korda.
väga just soovitan tulla. Nii rahvas, me oleme täna tulnud lõpetanud oma tööd, eks ole. Tulnud lõpetanud, Mis asi see? Siit on mingi kiilakas ja. No, las ta mulle, ma ei kuuleta. Ühesõnaga me lõpetasime tänased tööd ja liigume tagasi Tallinna poole. Ärge muretsege, karantiini eest oleme hoolt kandnud, me ei puutunud inimestega kokku. Pesime käsi. Ka siin pikemat juttu ei ole kui see, et tuleb jälle samasugune kiire minek Tallinnasse. Meie jaoks on natuke tund ja natuke peale. Kass! Aga teie jaoks kallid vaatajad, näete kass. Teie jaoks kallid vaatajad on see muidugi klõps ja me oleme Tallinnas. Like and subscribe ja follow Instas ja. I wish to be so much better. I wish to be me.